ngati IMCP muwine mwamtendere wasabera mulungu akudalisani, koma ngati na MCP muwina mobera chisankho chifukwa chakuti mufuna mpitirize kukhala pa mpando muno mara bread anthu azagula 20,000 lofu ya bread, one packet ya sugar azagula 25 30,000, mafuta amene mukuyendesera galimoto azafika 15,000 a liter or kapena 20 or 25,000 a liter, kubwera ndrama ya 10,000 ku paper note. Panyansa voice box tafalibweretseni kulankhula kwa olemekezeka phungu wa nyumba ya malamulo kummawa kwa boma la Rumpi East olemekezeka Kamlepo Kaluwa akunena kulankhula kuti ndikofunikira kuti chisankho cha 16 September 2025 chikhale chisankho chapata ndi mtendere komanso chikhale chisankho cha chilungamo. Iwo akulankhula ku chipando cha Malawi Congress Party kuwauza kuti mukawina zisankho osabera mulungu akudalitseni, koma mukangobera ndithu mulungu akukanthani, mudzalamulira boma limene chuma chake chidzakhala chapendapenda ngati simunazionepo. Mudzaona Malawi akugula buledi 20,000, mafuta adzafika 15,000 kwacha per liter chifukwa chakuti mulungu adzakhala kuti wakuyananu. Nditika limodzi pano Panyansa voice box ndivoti Akamlepo Kaluwa akuti bwanji pankhani imene ndipakamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyansa voice box. Zikomo ndabwera sole pa Wednesday kuti ndiuza Malawi kuti zisankho andi za 16th September inde siku lovota pazakhala peaceful, siku lovota pazakhala palibe phokoso, pamene iwowo akuziwa zimene akufuna apange. Ndikubwerezanso siku lovota pazakhala peaceful, siku lovota pazakhala palibe ziwawa, pazakhala abantu kuvota bwinobwino, koma amayi acheya akuziwa zimene iwo akuziwa. Tinali ndi mayi Msosa Malawi muno amene anayendesa chisankho cha 1994 and anayitanidwanso ma 2000 chifukwa mayiyo anayendesa chisankho mobwino kwambiri ever in the history of this country. Ndeno pabweraso amayiwa, panabweraso amayi ena then amayiwa. Panopo ikukhala ngati ndi game ija kuti inu munapanga izi ifenso tipanga izi, inu munapanga izi ife tipanga izi. Chifukwa chache mukuona kuti amayiwa akukaniza ndithu, akuyesesa ndithu ndi chief elections officer, ayesesa ndithu kuti pasakhale ma audit, ma ICT experts to inspect and access the voters roll and even the mathematic machine. Tukuziwa kwambiri zimenezo kupangika, koma ndiwapemphe amayi Anabelo Mtalimanja kuti khalani opa Yehova, khalani mayi Mozi amene ukhale ngati mayi Msosa anapangira chisankho Malawi muno. Apolisi yesesani kuti chisankho chikhale bwino, aku ame yesesani kuti chisankho chikhale bwino. Tukuziwa kuti ena mwa inu mwalandira makobiri, tukuziwa ena mwa inu mukufuna kuti mazunzo awa Amalawi apitirire kuwaona, koma mike chauta pasogolo, pikani Yehova pasogolo. Pakali pano kuli paki meeting ku Blantyre, palibe chimene kukambirana ayi, chifukwa ena mwa iwowo ndi nthumwi za boma zatumidwa kuti akhale ngati mabungwe oyimira zisankho pamene ali ma members achipani chimene chikulamulira. Ndi akusokosa kwambiri, iwo akukondwa kuti zinthu zikhale mene zililimo, chifukwa iwo akudya, akhuta, anawo akupeza bwino, iwo akugula sugar ngakhala agule sugar pa 10,000 1 kg, palibe nazo ntchito chifukwa ulandira ndalama za boma za ulere. Tipemphe amene awo kuti Malawi si wanu yokha, kunakapanda enafe
kumenyera ufulu wa dziko lino bwezi inuyo malawi muno mulibe choena mwa inu mnathawira kunja mnathawa chani and palibe chimene mnachitapo contribute to the change that we experienced, that we had in 1992, 93 and eventually 1994. Ndeno musabwere chifukwa chakuti mumadya zakudya zakunja zaulere za United Nations ndiye mbwereso munonso mwambe kuipisa zinthu chomkudyaso zaulere za boma ayi. Enano amene mapanupo muli ndi maudindo munali just mayor constables twantosaziwika bwino, enano munali koko ame kuti ka private soldier kosaziwika bwino, koma pakali pano muli ndi maudindo chifukwa chakuti ena anafera ufulu wa dziko lino, ena anaononga ma resources awo kuti Malawi ikhale pa multi-party democracy imene tili nayo. Ndeno ngati simukumva chifukwa chakuti inu mukukhuta, inu mukumwerera, inu mukudyerera, ndati ndikuwuzeni kuti mafuta amene akuoneka ngati inu mukudya ndi family yanu, azibale anu akuvutika, azibale anu nawonso akugula zinthu movutika mwachitonso. Ndeno ndikuwuzeni pano my vision and my prophecy. Ngati IMCP muwine mwamtendere wasabera Mulungu akudalisani, koma ngati no IMCP muwina mobera chisankho chifukwa chakuti mufuna mpitirize kukhala pa mpando muno mara bread anthu azagula 20,000 loaf ya bread, one packet ya sugar azagula 25-30,000, mafuta amene mukuyendesera galimoto azafika 15,000 a liter or kapena 20 or 25,000 a liter. Kubwera ndrama ya 10,000 paper note osati 5,000 izabwera ina 20,000 note. Ndeno muziwa kuti ziko economy yatha, palibe kupulumusa, palibe kuzakhala mavuto osiyana amene you have never seen it before in this country. Ino abale anthu amene anthu anaofuna azuza Malawi muzalira kukukuta mano chifukwa inuyo ndamene muzavutika kwambiri chifukwa cha magazi. Ndi ubale umene muli nawo ndi anthu amene ataononge chisankho cha 2025. Ndibwereso ku Malawi Electoral Commission. Kuti chifukwa chani mukuchita resist? Chifukwa chani simufuna kuti ICT expert aone, achite inspect, akhale the access mafigures wonse amene mathematic machine. 2, amene ni makompyuta anu. 2, 3, muzalengeza bwanji kuchita transfer electronically pamene mukuziwa kuti china chilichonse chikhoza kupangika from a point, one point that the results are going to be sent electronically to a point where the results are going to be received electronically. Pazaka china chilichonse chimene chizakachwa, they can change figure. That machine is programmed kuti can reverse whatever happened on the ground. Sikuti the machine indeed, I mean, the people that will be using it, those are the people that will do what we are trying to correct now. Ambira nena, ndama za boma zikusokonekera ku Mount Sochiko anthu akudya ma breakfast pakati pano, akudya kumwerera, akukhuta pamene akuziwa kuti zimene kukamerano mene kuti sizigwira ntchito imene amalawo kuyembekeza kuti zinthu zisinthe. Iwo IMCP kuti abwere mboma panali ma protest marches, panali kusakhutisidwa ndi chisankho. Iwo anayesa kupita khoti, makhoti anamvera kwakomera mtima kunena kuti aponyeso. Chifukwa cha uponyaso ndifa cha chiolero ni mboma sikuti anangowina mu 2019. That's why zisankho zinasinthidwa kuchoka mu 2024 kuti zifike mu 2025. Sono wonse amene akudyerera, amene panopa kumva bwino ndi amene akukana kuti anthu asachite inspect voters roll, mathematic machine
ndima ICT expert kuti achite inspect, and they have access into all figures and audit the figures that are there. Ndeno yai mwererani, diererani, mukondwere, mumwe nditu, mukute nditu, inuyo mukhale wosangalala, mugule zimasuti, mude zimazira, ana apita kusukulu musangalale. Koma one day all this shall come to pass. I repeat, all this shall come to pass. No matter how long you think you'll be happy, a day will come, you'll shed tears. No matter how long you think you'll be in power, a day will come when you'll not be in power anymore. Some of you, you'll be late, completely late, facing our Creator. Kuzuzidwa kugehena, kulira ndi moto, kupupa for eternity, because of the short years you destroyed your proper spiritual life that God had given you. And the ambirino, no matter how long you cheer this, unfortunately, we have limited time on earth. No matter what you think, kuti inoyo mukondo koma limited life. Mene mulungu cannot go beyond 100 years. A century. Mukachita pamenepo ndiye kuti mwapita forever, and the legacy yanu izakhala mene panopa anthu akuachulira MCP aja analakale aja. Ndeno mukubwerezanso chimozimozi chifukwa zina ili akuti MCP ndi zina limene amala kuliziwa bwino kuti in the past this was what was happening, and they thought there was a dramatic change that people voted for kuti tuone chifukwa zokhala ngati hawa kuna alibe nthawi imeneyo, not knowing that that spirit is still hovering around that particular name, chifukwa mioyo ya anthu inapita kuli chete. Panopo afuna atopyese, inenso ndili pani afuna kuti andiphe. Kuma bwerani muzandiphe, bwerani muchite mmene munachitira anthu ena onse, koma I'll be waiting for you in the grave. No matter how long you stay, you'll join me there. No matter kuti mubisa kuti amafuna athawe, tinamtenga mgalimoto amafuna athawe, ndeichwa chacho wafa, mmene mwachitira ndizina zimene likuziwa. Ndinawo anthu 25 maina awo ndi malisiti amene anafa munjira imeneyi kuti amathawa. Ndikuziwa where they were killed, which place they were killed, and how they were killed. I know it. I was there. I've been there. I'm there. I am here. And I know what took place. They know cost of living, mene tubwera uko, it will be unbearable, because mabungwe wonse alemberedwa makarata othandiza dziko lino. All financial institutions alemberedwa makarata. All well wishers for this country alemberedwa makarata kuti chisankho chaberedwa munjira iyi chifukwa cha chairede amakana kuti amalawi aone what is this mathematic machine, kuti mulishani this mathematic machine. Chief elections officer anthu azaziwa kuti anali a political activist wa ruling party, so now, and he was not fit to administer the elections. Ndeno panopo pitirizani kudya bwino, pitirizani kunjoya, pitirizani kuchose, koma msapite ku church chifukwa ndinonama, chifukwa zimene mukupemphera ku church mulungu akukana ndiposa atikantha chifukwa tukachita waste time kuti tizinena kuti ndifa Khristu pamene sindina Khristu.
amene ena mukudira nawo kumachoka mzipani zina kuti muzikadyerera kumeneko mapwevupwevu. Pitirizani mapwevupwevu a temporary. Ngati munthu Mulungu ananena kuti ndiwosauka, ngakhale unkhale ndi chuma chakuba chizatha, uzatha usauka. Daliso la Mulungu silitha. Mulungu akakupasa mwayi kuti ulemera, pamakhala povuta kuti chumacho chithe, because you have the blessings and grace of our Heavenly Father, the creator of heavens and earth. Ndeno kulemera kwa shortcut siumakhala kulemera. Ayi, ngakhale lero mkule vimagalimoto vyautani vizwalowa fumbi vimagalimoto pazakhala palibe munthu akuifunanso. And the things that are changing. The world will never be the same. So whatever that you think that you're buying expensive cars today, those cars will be useless because they will be more sophisticated and attractive, very, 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 very able vehicles that will come, and people will go for those, and rather than driving these that you're buying today, kuti zodura pamene zakhala zili useless in those days that are coming. I repeat, pitirizani munjoye, mudye, pachakuti ndramazo zaboma mukuba, a day will come, all that shall come to pass. Kuti siziliso mene maganizo anano azavutika kwambiri. Ine ndibwere pompa chifukwa polisi muudana ndi constitution yathu imene manena freedom of expression, freedom of conscience, freedom to choose, freedom of expression ndiyofunika kwambiri, and freedom of opinion imene and choices imene mufuna kuti mulese marayi muno chocha kuti mukunjoya, mukudyerera, mukumwa ndithu, kukondwa nanu munthu ndi ndalama zambiri. Zinyumba zimene mukumangazo, it will be useless. They will be useless. Others will live in those houses without sweat. Azagula manyumba mukumangira anthu ena. It is written in the Bible. You never sleep in those houses. You never enjoy whatever that you think. Kamuzu had a lot of these houses. Where are they today? Some people in MCP of those days had a lot of those houses. Tembanandi manyumba mbiri. So too with others who had a lot of houses. Today, those are no longer there. The second power, Yehova kumwamba akuona. Yehova kumwamba akuva naswe chisoni. Yehova kumwamba wokwiya nanu inu zanthu amene mukudya chuma chaboma chakuba, manyumba mwanu mwabisa chuma chaboma, ndiponso chuma chimenecho chikuolerani. Mwa Yesu Khristu ndinene kuti ndinotembereredwa forever and ever and evermore. Sikoma kwambiri. Good morning.